Chemme mit mir mit in Park. Hüt lerne mir ganz viele Fahrzeuge uf Schweizerdeutsch. Bisch parat? Los geht's. Luege mal, das isch es Auto. Es Auto fahrt uf de Strass. Chumm, mir stiege i und fahret los. Das isch es Velo. Mit dem Velo chascht du u schnell fahre. Jetz chumt de Zug am Bahnhof a. De Zug fahrt uf de Schinne dur d'Schwiiz. Bitte all iischtiige! Das isch s Boot. Es schwümmt uf'm See. Chumm, mir stiiget ii und lueget uf d'Welle. Da chumt de Bus, er haltet a de Haltestell. Mit dem Bus chömmer alli zämme mitfahre. Bitte alli iischtiige! Wow, lueg, de Helikopter! D'Flügel dreiet sich ganz schnell im Kreis, dann flügt er höcher und höcher. Achtung, s Füürwehrauto chumt vürbi. D'Sirene hilft, dass alli us'm Wäg gönd, wenn's dann brennt. Machet de Wäg frei! Und zum Schluss s Flugi dur de Wulke. S Flugi flügt ganz höch im blaue Himmel. Chumm, jetz gämmer wieder zruck in Park. Und jetz bisch du dra. Was isch das? Es Auto. Und das? Füürwehrauto. Da bin ich mit mim Velo. Velo. Was isch das? En Helikopter. Und das? En Zug. Und was isch das? Es Boot. Genau. Und zum Schluss hammer da de Bus. Super gmacht. Das isch scho gsi für hüt, mini Fründe. Folgt mir für mehr und lann es Herz da. Tschüss!